kapni takte phuksong tinini ani katal video wa norok no jotana na lam soko tai norok jotani subscriber rok no tani ke belai khena ani kha kaham ya pharo tai norok no belai khena hambai norok ani video no nai norok ano hamjak mung rui tongmani bagai norok no belai khena pipe ya hambai tini sung phari sung borok munchorok sung tam no khlaimia tong sung bebak no khlaiman sung tabuk wagri na ka sung wagri mano pun pharam khlanya ka sung pun pharam khlaimano musuk pharam khlanya ka sung musuk pharam khlaimano haipano sini kaisa target sung nahar mung tongna nangnai sini nukhungni ngai sung abai pharam no khlanya ni bagai sini kaisa target sini nukhungni ngai hik saini bisingo sung kaisa wansuknani nangnai kase nini o target no nini wansukmani jata nung samung khlanya hani wansuk tamani a target no nung success khlaimanai hingke sung tipra sarok to jotono rang puisa kom kusung bhaike wak pharam khlainai sung masano paigirati wak sung masano paigirati sung bazaro thangai masano paiti sung masa paikhanke tamo sung wak juk paitu bunai kusung paitu bkhangke tamo sung aro sung ma wansuknai ang o masano paikhanke ang bhaike masani mangnai khlaitelangai manai abono se sini kaisa ek number topic sung wansukna nangnai hingke sung tabuk a wak no paikha sung jafuro bini thik hawar sano sung afro bono sung gyanda bai sung malai rakha koros khlai rakha hingkano nini wak afroka basinai kano wak bak hingkano tamongkha afakano sini bororokni wansukmung taki sa judangna nangnai o masani se ano 8 ta 10 ta wak bsaru hingkangke mangnani hingkangke ano tebrnai hinai afakano sung sini taki sa man kaham wansukna nangnai hingke khapni taktai bukhuksok sung kangke wak paikhankano sung bhaike saranai tamno kharanai sung abno blackhan sini tension sini blackhan sinta hingke khapni taktai bukhuksok sung wak paikhan ada sayango roksok kungo abo sini kasa sinta hingke nadi kaisa borok bo kaisa borok je kono samono khlainai bo kalai thangka bo ajorabo bo kaisa samunga chenui hakroko khujagai tongman bo a hakro khujagai tongman pore bo tamno kha bank no wasa kasabo wasa kalayo khase o bank bo nok sramai tong hingke bo sramna nayo sramai ma yangai to kahan bagai no bo wansoka o bank se asaka kosto khlainai ha bo kogbo maya kusubi bo sa asaka nok kasano khlanya bagai asaka jan roi tong asaka kosto roi tong ke angbo o jeta ani samung khlaimni no wansoki botamo ang keplai ngai thangnai hinai bo wansoka bo abno wansoki bo sakno kotor ka phaike wansoki bo aforka bini joy tei keplai ngkha ngka sung obahani sung wansokna nangai sung chana nangmano sung joya hoi sung tamo khlanya nangnai chini nukhungni bagai thani sung 2-3 bosor no sung obaike wansoki khlanyangke sini tebo naharmung kotor ngai thangnai engke khapni taktai bukhuksong sung pun rikhangke sung pun no bhaike sung nok tangnai sung biang digi pun nok no sung doglam na sigi tangnai sung obrok no bo buskangni next video rogo sung silaiman bak thanglaiano engke nung biang digi pun nok no doglam na sigi tanghaka nini pun kahamangnai a puni hora abahawa kahama janai kahamanai je saimanai rakhoto ayangono doglam rok na sigi tangna haipono sung buskango abrok no tuinai sung video khlailaiano kusung pun bahano sung bosoro sung bhot income rogo sung pun puma 10 ta 20 ta khlaimang khangke bosoro no 30,000 60,000 sung haina extra sung abo 60 income sung mano hingke khapni taktai bukhuksong norok ridi noga asuko tongoino norok kono khata baiti kono khata thudi ka miani salo ani kaisa samung sayangai tamo
ano kuno ekta ani kuno help ma yangi thangka ang kuno help ma yangi thangka hingke ang wansuka jong borok munsurok jong kuno samung no khlaini hamani kwrwi hingke obono tini sak sak jong wansugui bachana nangnai hani bagui tini o kokthairokno ang norokno share khlai tongo norok ani video no nai tongdi bulansi paithak jora norok naithangka ani video no norok sai manai tei norokni kha bachanai kha srangnai asok jotono hambai khulumkha।